na nyoko. Uri mu madirishi kurumviza ibyo mvuga. Eh? Bariye. Uri kurumviza ibyo mvuga. Mere principio kumenywa mu mwungu wiye. Hayo cyarumara yo, urumara yo. Ubwo rwaje yaje ngaha akubwira ingora ne nyuma yaho mwungu wanje nabaraza umwa amafaranga arije bari kutegeza kuya. Injoro rimwe gusa. Oya, oya. Nibikunda. Ariko ari kumenya ntuzi ko ari uwacu cyangwa ari uwacu. Uyu mana kwa mezi. Nakubwiye piyo ndakwemeka. Ndakubwire. Nundi musu mbonye aha utamfukamye. I'm going to go to the house. Sanchati utaho imambu jeneje bidyo bonanda kugira amajambo ubona meze kujya bamubona ubitahure nawe ngamwa ya moriba ngamwa ya mujya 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 I'm going to go to the house. Impossible.